So, this video day, kay mao ni ang gahapon nga nangaligo mi sa Mary Shines Resort at Hitafi, Bohol. So, karon pa ni nako ma-upload day. And una mi nilarga day kay nagpagasolina mi daan sa Petron. Ug pagkahuman ng paggasolina ning hapit mi sa Sindos kay para mo palit og limpo ug chicharon kay para maay among sudanon day. Kami ra man pud naligo ani day. And gamotor na mi day kay kami ra man pud maligo day and wala mi kasakyanan kay para pagtipid-tipid pud og gasolina day. And sa pagbiyahe namo day, sa humay dapit day kini tagbo namo ang uwan day gikan sa Trinidad day. Then mo na ning silong mi kadyot day kay mabasa man mi day. And fast forward day, pagtuwak sa uwan day kay ning larga na mi glahos day, then mo ni na nami sa Hitafi dapit day. Ug diri ra pud sa Hitafi ang location sa Mary Shines Resort day. Ug mo nay signboard sa Mary Shines Resort day, mo nay timilahanan sa Mary Shines Resort, pasulod gamay, then inagsud nimo ana day, naara pud diha ilahang pool dapit. Kana makita ka ana, and diri sa kilid mo na ilahang parking lot area. Dito sa sulod ana mo na ilahang pool. And ang ilang entrance diri day kay pag-dius ka 150 per head. Kung 3 to 10 PM, 160 per head day. Ug mo ni among baon gahapon day, lempo, chukstugo, mangga, chicharon, chicheria, chocolate and soft drinks kay kami ra man pud gahapon day. Ug mo ni view sa ilang swimming pool ari day sa ubos nga park. Ug sa kilid ana kay naa ang statue ni Mama Mary day, silbing magbantay sa mga maligo day so walay malumos jud day. Charles lang. Mo siguro gitawag og Mary Shines Resort kay naa si Mama Mary, may ilang gidala-dana sa resort and Mary Shines Resort. Ug mao pa ni part sa babaw nila day na ipangdagko og panggagmay, din ang panggagmay day kay mo bubble siya day magbukal-bukal. And syempre, magpa-video-video sad ko diring dapita day, magpa-awra-awra day kay panagsarabi pud ta makadung diri day. Ug bisag init halago. Og napod sila boardwalk diri day, then padung ko sa boardwalk kay para magpicture-picture day, then ako pud mong palantawon sa ilahang porma sa boardwalk og design. Daghan-daghan pud naligo diri day kay San Juan man. Samot na og dakog dagat ron, daghan yung mga ligo sa dagat ron, din gamay ra magug dagat man ang uban nara sa pool. Nangaligo sa San Juan kay dala pong banding-banding sa pamilya. Ug mao ni ilahang boardwalk diri day, pwede ka diri mag tupis-tupis or mag swimsuit ka diri day, magpusing-pusing, mag-awra-awra day, naindot diri day.
And nag-shower nami day kay manguli nami kay gabiin na. Inay kuman mag-ilis nami and manglarga na. Ug nahuman na mig-ilis day, ready to larga nami. O pag sa panguli na mo day, daghan nag-overnight day. Ug mao ni view hitsura nila igabi day. Ilahang pool na ay light day, pero dili makita kay namang babaw day. Ay lang light na sa ilang tubig. Ug bibo aning gabi na day kay daghan nag-overnight ug nag-video kiday. Unya kami kay layo pa man nig ulian day, ubay pa, maunang wala na lang may nagpahinayak nga mag-overnight. And that's it for this video day. Thank you for watching. Bye-bye!